Дарбанызаалак аекскурсиа мҩаԥгаҩҵас имоуп атәыла иаҭаауа аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи аҳәынҭқарра аҭоурых иашан рзеиҭаҳәара. Убри азы дара аҵара рҵоит акурсқәа рҿы, анаҩс ауп аршаҳаҭгақәа анрырҭо. Атуризм аминистрраҿы изларҳәаз ала, аекскурсиа мҩаԥызго зегьыҵәҟьа аршаҳаҭгақәа рымаӡам. Ус зхы мҩаԥызго ахараԥса дыршәара азин ҟанаҵоит азакәан. Азин имаӡамкәа екскурсиа мҩаԥигозар, 12 нызқь аҟынтәи аштраф ишәароуп. Уи адагьы даҽазны дыркыр, 50 нызқь аштраф ишәароуп. Ахазы аҽны аршаҳаҭга рымаӡамкәа аекскурсиа мҩаԥызго раанкыларазы ареид мҩаԥган Гагра араион Бзыԥҭатәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҿы. Уи аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа реиԥш иалахәын аминистрра ахаҭарнакцәагьы. Иҳәатәуп, ламыс цқьала змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡо аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа шмаҷым, дара рхымҩаԥгашьа бзиоуп, ирдыруеит излацәажәо атема аҭоурых. Даараӡа аманшәалара. Передать привет можно? Можно. Аха иҟоуп Аԥсны аҭоурых ззымдыруа, мамзаргьы еицазкуа. Ус еиԥш зхы мҩаԥызгоз ргәы рҽанырҵеит ареид амҩаԥгараан. Ҳәаа хыҵны иааны, амашьынақәа, аминивенқәа рыла, аспринтерқәа рыла иааны, рхала имҩаԥыргоит аекскурсиа, Аԥсны аҭоурых рыздырӡом. Аԥсшьацәа зынӡа ииашам аинформациа рыдыркылоит, ари изныкымкәан, иҩынтәымкәан анҵамҭақәа рацәаны иҳамоуп. Абри аганахьала азакәан ҿыцқәа ԥҵатәын, абри азакәан ҿыцқәа рҟынтә ианҭыҵ аамышьҭахь, апротокол ҿыцқәа ԥҵан, акт ҿыцқәа ԥҵан, абыржәы убри аамышьҭахь абри раԥхьаӡатәи агәаҭарақәа мҩаԥгоуп, даараӡа иҭабуп, ҳара аҳәара ҳҭахуп иҳадгылаз. Ари апроблема цәырызгараз Аԥсны аекскурсоводцәа рхеилакоуп. Ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа аныҟоу аамышьҭахь зынӡа рхыԥхьаӡара маҷхоит азакәан ашҟа, дара иаҳа рхы дырхәо иалагоит. Ари ҳа ҳзын иахьатәи амш аекскурсоводцәа рхеилак азы ари ҳа ҳзы иныҳәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри азин рымаӡамкәа аекскурсиа мҩаԥызго Аԥсны атәылауаа ракәу, Урыстәыла атәылауаа ракәу? Урыстәылантәи, Иакутиантәи, абыржәы ашәахьы игәасҭеит хә-машьынак, аспринтерқәа рыла абас иҟоу аиԥш амашьынақәа, хәҩык ауааԥсыра Иакутиантәи иаақәаз. Иахьа ус иҟаз азин змамыз ӡәыр даанышәкылама? Иахьа маҷымкәа инаҳкылеит, 10 инреиҳаны, асааҭ иҟоу жәбоит, 10 инреиҳаны амашьына дуқәа наҳкылахьеит. Уажәтәи аамҭазы Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк иаҭаауа маҷыҩӡам. Аиҳабыра рықәҵара инақәыршәаны, сынтәа аӡиа Риҵа ашҟа ихало атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра аӡәы ишәароуп 700 мааҭ, ахәыҷқәа рзы 200. Аԥсны атәылауаа хәыда-ԥсада апарк аҭалара азин рымоуп. Иазгәаҭатәуп сынтәа аԥсшьареи аныҟәареи Бзыԥҭатәи аиҩхаа иаҭаауа аҭагылазаашьа бзиақәа шырзаԥҵоу ршәарҭадареи рыхьчареи рганахьала. Абри аӡын зыҟаз жәбеит сынтәа, имаҷымкәан асы ҳазлеины иаан. Мызкы аԥхьанатә аусура хәыҷык ҳаанкыланы ҳаан. Аамышьҭахь аусура ҳҩалаган, иааҳамаз зегьы еиқәыршәаны, атурист дааиратәы ҳҽазыҟаҵаны ҳауп. Ҳамҩақәа ҟаҵоуп, ибзиаҵәҟьаны, нас, аԥсҟы зқәу ҳанразҵаауеит, избажәбо ҳәа, рызегьы гәахәарыла иҭабуп ҳәа рҳәаратәы иҟоуп иахьа. Иара аԥсҟы зқәу рзыҳәан азнакқәа, атурист изоума, ҳара ҳаҷкәынцәа рзоума, зегьы ҿыцны иҟаҵаны иҟоуп. Иаҳԥсахыз ыҟоуп, аҿыц иаҳҭақәаз ыҟоуп. Нас изыжәбо еиԥш, ҳацҳақәа шәны иҟоуп, акрыҟазар, смотровой площадка ҳәа изышьҭоу зегьы иршәӡаны, ирхааны, бзиала шәаабеит ҳәа ҳҳәаратәы убас иахьа ҳҽазыҟаҵаны ҳауп. Бзыԥҭантәи Гәдоуҭа араион аҟынтәи амилициа цәыҟоуп. Агьи абжьара Гега водопадума, Уаҭҳара аганахьалоума, Кәыџба иашҭоума, иара амҩа иазкуоума, ҳаинспекторцәа иҟоу аҷкәынцәа сменала аус руеит. Ҩыџьа-хҩык ахьыҟоу ыҟоуп, бжьҩык ахьыҟоу ыҟоуп, нас атерриториа зладуу ала убас рыхьчара, ианааилак бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәаратәы, изахәҭоу иаурыжьратәы аинспекторцәа аус руеит. Аӡиа ашҟа ухазгало амҩаду акәша-мыкәша цқьоуп. Ҿыцны ишәуп аӡиасқәа ирху ацҳақәа рмаакырақәа. Амҩаду акәзар, акаҭран ықәҵоуп, иарбанызаалак автомашьына умырҵысӡакәа уханагалоит иахьуҭаху аҭыԥ аҟынӡа. Аӡиа Риҵа азааигәара аус руеит амилициа аусзуҩцәа, дҷаԥшьоит амедицинатә еиҳәшьа, аус руеит аҭирҭа дәқьанқәеи аҭхаџьырҭақәеи. Аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ргәы иақәшәо афатә алырхыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Рызегьы ргәы иахәаны иааиуеит, абра водительцәа ҳаҷкәынцәа роуп рызегьы ирҭаху, рымаҵ ҳауеит, ргәы иахәаны ицоит, агәалаҟазаара ду рымоуп. Аҽԥныҳәа ҳәа акыр рымоума афатә аганахьала? Изакәызаалак иҭабуп ада аӡәыкгьы иҳәаӡом. Апарк анапхгара русура бзиа иалҵшәоуп ианаамҭам ашәарыцареи аԥсыӡкреи рзин ахьыҟам. Уажәы ашьыжь шаанӡа амҩадуқәа рҿы иуԥылоит ашьабсҭа, амшә, аҳәа уҳәа абнатә ԥстәқәа. Урҭ реиқәырхареи реиҵааӡареи ҳаԥхьаҟагьы иацырҵоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.